Ničego, ja sam 16,5 let stara był, ja jeszcze nie ani 17 let stara był. Hej. Grenadierbataillon 223, ja so do Psiewicz tam mit tej Kaserne. Nein. A tam są potom wukubanie dostali jako wojacy. A 13. februar się dożył w Drežďanach, to by się chyla na zemi tedom. Tam się dożył tu nadlit na Drežďany. To by się na woprawdzie ta hyla na zemi. Tam by się poprawił każdą noc alarm, a tośmy każdą noc stawali do tych pinców szli tam. A ten dzień to by chorunnie postnicy, smo se kus nekak žortovali vojstwie, a som prawie, also dżęca nesta nima. Dżęca ostanu leża. A to było nie traje, da by się w kaserni Deckungsalarm. Wulke jednotki letat wol na smir Drežďany. Mo won, da nie za nas wiecert nie by się wojstwach. So zwoblikali, to smo dobili tedom cyle porядnici, smo mieli taki stolc przy łożu, a tam są dokładnie dobili na gromadze składczach, gdzie drastu, musimy dokładnie wiedzieć, gdzie spodnie koło leża, a gdzie zwierzchnie koło leża. A on przy niebie dabie się wonka dzień światła. Całe niebie pełne takich świeców, a między tymi żółtymi świecami stojały violetne piramidy. A gdzie są te violetne piramidy stali? Tam są te bombowcy swoje bomby delemetali. A gdyśmy to tak widzieli, da byśmy to te piramidy są się stali, mnie byli bez służacza, nad starym miastem. A ten stare miasto jest odtedem tu noc niemale dosłownie rozbiło. W nowym mieście doca tak wiele szkody było, nie? Nasza kaserna by się w nowym mieście, a to byśmy niektóre okna wytłoczone od toho ciszcza, a sredu sme dobili potom do toho miasta, starého miasta Hašeč. My nie mieli ani łopać, ani kiskano, ani niczosobu, myśmy tam cyle jedno, so, a sredu przypomniał by się tu przychodny nadlet na Drežďany. I ściunu z tymi bombowcami. To by się żałosny, kad się tedom tam wukował w tej biedzie, to ja dżęca ani jeszcze prawie sam nie wiem. A to by się poprawił mnie dziw, że ja tam nie jestem nigdzie pod tymi bombami. So. Czwartek są potom dobili jako wojacy, taka skupina, ludzi pytać, które są pince są jeszcze żywych. To jsme dobili z tych pinców, tych żywych, won rebać. So. A to jsme cały dzień rebali, a to jsme dwie żywe namakali, te tamne by šo mrtwe. A nikt jsme dobili te pincku, te zakodikus, a da jsme dobili tych mrtwych, to jsme niektóre do pince přišli, ja wiem, jednej pince tam ich przez 30 ciło leżeli. Niektóre horcocze, te bychu nabubniene, a musimy mieli takie cyle prymitywne nosedła. Każdy krótko dwa takie nosedła. Takie, bo to jeszcze nie są, ale dorośli muže byli. Z tej pince won, to są nam dyle kulili z toho nosedła, jsme dobili zase na te nosedło hore kulić, a won naromadu metać potom. To by się żałosne, a to jsme 2 dni czynili. Hej. Te całe miasto jest jeszcze żeliło, a paliło, a potom ten śmierć, ja sam miał ten śmierć w nosu, tu ja nie jestem, ja swodby mówił, każda pomaska, każda jedź za tym śmierdzą słodziała.